Yen wek wekë, aku wek Padai, wek kuɔn cï ben Bor. Yen. Ku nɔŋ yïn Supara, ku cï yïn ke gɔl, ke yïn duɔ̈n ë bɛ̈l amin, ku Supara, yïn ka confuse. Yen aluk. Ku cïn yïn, ku cïn ye gɔl. Ayen yïrë, yïrë, yïrë. Alaŋ kuur alooi bad athömku. Ku yen, ke baai anɔŋ yic kɔc dït wën ɛn arou. Ku adiäk. So na nɔŋ kë wääc, ke raan alëu bï bɛ̈n ku bï bï lɛɛr. Yen kë luɛlkë. Aluɛl, yen ënɔŋ kë kɔɔr bï lëu Manyuɔ̈r ke kɛ̈ɛ̈c. Yen kë loi rɔt kï. Raan ë raan dɔm yen. Ku raan ë raan dɔm ë kuany. Raan ë raan dɔm yen. Ku raan ë raan dɔm ë kuany. Yen ke wun ke puɔl. Wek aa thök. Aywa. So yen, yuk lɔ wä, ayï wä. Kë kɔɔr bï jat ke man ë kɔɔr. Yen amɛɛr athïn lë ke yïn athïn. Ku lɔ kɔc ë piny. Yen apuɔl kɔc apiɛth. Abï cï raan duɔ̈r kënë dhuɔ̈k thïn. Ke yïn abï lɔ tueŋ. Yen ke ke cä cä. Ee wɛ̈t ke. Acï bï tueŋ ë kakë kakë. Cï bï tueŋ ë kakë kakë cä. Yïn duɔ̈n aca ba cath. Yïn duɔ̈n aca ba cath. Yen, wek kɔc tɔ̈ piny, taban wek abï daai, adɛn këde bäk tïŋ, ke cï bɛ̈ny wek wek. Wek cï nhiaar ke bïk dɔm, wek lueel bɛ̈n wek nyin wek. Wek aa wɛ̈t nɛn kën ka looi, ku tïŋ kën. So, ka cï, adɛn competition bïk looi, very sorry for that. We can give our apology. Wek wɛ̈t. Ayen, acïn kë dït ku ba lueel ye wok kɔ̈k ku macan luŋ atɔ̈ piny already. Kɔc aŋic ke cɔl ka bac. Luŋ ë kɔc tɔ̈ wäthii. Kɔc aake kɔc jam wäthii. Aman wek bï rɔt. kënë. Akeny Adur ku Anyuɔn Kuɔl. Kek aröp. Ayïn kɔn, ayïn kɔn Jɔŋkuc. Në lɔ̈ɔ̈m ë Kërtho, ya cïn bï la nyuc ba, ya cïn bï la. Acalkë, jalkë jäl, jalkë raan wään. Ee wɛ̈t kɔc cï nyuc, raan ë cɔl Col Këlei. Col Këlei yen. Ayïn kɔn. Ayïn kɔn Jɔŋkuc. Në lɔ̈ɔ̈m ë Kërtho, acï Kërtho, acï Kërtho në dani. Ya cïn bï la nyuc ba, acï Kërtho. Acalkë, jalkë jäl, jalkë raan wään. Ee wɛ̈t kɔc cï nyuc, raan ë cɔl Col Këlei. Col Këlei yen mɛnhde cuŋ nɔ̈k. So yen mɛnhde cuŋ nɔ̈k ku ke pɛ̈i. So na tɔ̈ yïn Col Këlei, akï lɔɔr bä meth aŋic. Yïn ka. Abï raan lɔ. Awä wɛ̈tkë. cï pïïr ku yen acïn të ler wɔ thïn wɔ ye kɔc Bor. Na cak raan guai yen acïn të dït loi rɔt. So yen luɔi kë röt ë ma dhuk röt ber thoŋ kën ya cï wɔ duɔ̈ɔ̈r cuŋ. Yen wek röm. Kura ke cï thiëk, ku jël a uniform. Atun Arum. Awa, la, la, la. Atun Arum. Sakapa white, Sakapa white, Bera. Culture, culture two. Sakapa white, Bera, Bera, Daku. Bera. Amini Bera. Mini Bera. Abera. Abera. Sakapa white. Culture two. Aywa. Rin ke nhiaar cäkë ke tɔ̈u wɔ cï këdiɛ̈. Ë Lual Alith tën Manyiɛɛi. Wɔ cï pur kɔc guur jälkë, jälkë lɔŋ ë londe. Kë ye guëër yen ke mïth bï la wudhei. Lɔŋ ë londe. Lɔŋ ë londe, yen kë cï wɔ liam nïïm wek kɔc rëër piny. Kuɔk Brisbane keek aa thök kën ke yïk raan cï ŋueen bei. Na bï yïk raan cï ŋueen, ë ke cï luel akɔɔr dït. لا، قال واحد من الناس كان يسوي مشاكل. واحد من الناس كان يسوي مشاكل. الله أكبر. Kën bï ku piŋ tɔŋ kɔc Brisbane. Rac arëët. Kë ku piŋ aliu. Kënë yen ke nu. Adeu, ë la liap. Na wën duɔ̈n number 2. Melbourne ë ka lui. Ye raan cɔl Akau, jɔ dhum. Raan bɔ̈ number 3. Man Akau ë waak. Ë waak. Raan wun bɔ̈ number 3. Ë raan cɔl Mawur Bil. Wany Duŋ Gäi Kuɔl. Kën abï raan ë nɛr. Ke yen kënë. Cïn kë tëëk wɔ yic rin. Bai raan, bai wun nyan kai bai raan. Ke kɔc Brisbane, anyin ŋuɔŋ wacil. Yan ke raan ke jäl kuath Victoria tënë, na raan sport. Ënë cɔl David Ŋɔrɛ, ënë ke röt thiëëk kuath. Kuath, kuath bï ya lueel. Ɛn ye raan nuai ku dai nyan aɣeer. Ye rɔmda ku dai nyan kawaja. Ke lek yu ku dai nyan aɣeer. O rɔmda ku dai nyan kawaja. Bï wek ë lëu ye. Ŋöm aŋɛk bï wek ë lëu, ayamdɛn ya rudai. Ŋöm aŋɛk bï wek ë lëu, ya. Ŋöm aŋɛk bï wek ë lëu, ayamdɛn ya rudai. Pakën tïŋ ye nyin nɛy, alɔl adöl arɛy rɔm de, akën tïŋ ye nyin nɛy. Cɔl arɔn ë kuny dam de. Wën en second bɛ̈c akï rɔt looi, en raan bï sijara de kuny wën, akën tïŋ ye nyin. Thɔn wunda, acie lɛɛi nɔm të cïn ë rɔm looi. Na cï rɔm jäl ca lɔ bï, ka jɔl lɛɛi nɔm. Në ke yen, thank you. Thank you, lɛi raan kamat.